Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӗ 300 мӑйракаллӑ тимӗр ут халӑха турттарать. Троллейбуссем 22 маршрутпа чупаҫҫӗ. Кунсерен 200 яхӑн техника ҫула тухать. Пӗлтӗр кӑна троллейбуссемпе ҫынсем 62 хутчен усӑ курнӑ. Шупашкарти троллейбусный управленийӗнче 261 троллейбус пассажирсене турттарать. 90% пирӗн троллейбуссем кивелнӗ. Вӗсене улӑштарас пулать. Юлашки хут ик ҫул каялла Пушкӑрт Республикинчен 4 троллейбус туяннӑ эпир. Троллейбуссенчен чылайӑшӗпе 25 ҫул ытла усӑ кураҫҫӗ. Маршрутран кӗрсен вӗсене кашнинчех тӗрӗслеҫҫӗ. Ваннӑ пулсан юсаҫҫӗ. Троллейбус паркне ҫӗнетни тӑкаксене чакарӗ. Сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те тимӗр утпа меллӗрех ҫӳрӗҫ. 68 троллейбусран 12-шӗ 100-мӗш маршрута тухӗҫ. Вӗсем пурте аккумуляторпа ҫӳреҫҫӗ. Килнӗ троллейбуссемпе малтанах тӗп хулари 1-мӗш, 4-мӗш, 18-мӗш маршрутри тимӗр утсене улӑштарӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Мария Федорова, Юрий Марков.